Nyob zoo yom, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los teb thiab los qhia peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tau sau ntawv thiab nej tau hu xov tooj nug kuv hais tias, tij laug, ua li cas peb siv xov tooj tso video rau hauv YouTube es peb ho tso tsis laib yam li lawv tso no yom? Peb ho tso peb qhov video rau hauv es ua li cas peb ho xaiv tsis tau lub hnab pov los yog qhov uas peb tso kom nws zoo zoo nkauj rau hauv no yom, es kom muaj neeg pom hais tias nws zoo nkauj, nws zoo saib los yog naj xum cai no yom. Ua cas peb ho tso tsis tau rau hauv? Uas hnub no kuv yuav los qhia thiab los teb peb cov ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus lo lus nug ntawd na. Nws yeej yooj yim xwb, nws tsis muaj dab tsi nyuaj. Kuv yuav piv txwv li ntawm no, nej nkag mus hauv YouTube na yom. Nej nkag mus hauv YouTube ces nej yuav mus xaiv tshooj ntawm nej na yom. Nej yuav mus xaiv tshooj ntawm nej ces nej mus xaiv tshooj ntawm nej tag, ces nej yuav tso rau hauv YouTube na. Kuv hmo no cas nws khiav qeeb luaj li. Nej yuav mus tso rau hauv no yom. Peb txhua leej txhua tus peb yeej paub yom, peb tso ces peb yeej mus qhov no yom. Vim rau qhov tias YouTube tam sim no muaj phab nyaj COVID-19 no ces lawv muab hloov txawv txav me me lawm thiab. Ces peb yuav nkag mus nws qhov no yom. Kuv yuav mus ua piv txwv rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Xws mus hais tias kuv yuav tso ib qho clip video twg na yom, kuv yuav tso ib qho clip video twg ces kuv tso qhov clip video no. Nws yog clip video me me ua si, me nyuam yaus ua si xwb na yom. Ua si, ces koj muab xa li no yom. Tom qab uas koj muab xa li no lawm ces nws yuav kam las upload no ces nws tab tom upload no. Ces koj tawm ces koj mus tom lub YouTube Studio no na yom. Koj mus tom lub no, ces koj mus hloov tom lub no. Tom qab koj mus hloov lub no ces koj twb pom qhov koj tso qhov puag ta no yom, qhov puag ta ua si no yom. Qhov kuv tab tom tso tab tom upload no na yom, koj mus ntawm qhov no na. Koj mus ntawm qhov no, koj mus taum cwb tso no. Ces koj mus saum qhov uas lawv ua tus xaus saum no na ib tsoom phooj ywg. Koj mus taum qhov saum no, koj mus taum qhov saum no ces nws muaj koj thiab kuv wb keb qhais os. Koj mus taum qhov no ces nws twb muaj qhov no ne yom, nws twb tawm qhov keb qhais phaj qhab naj nyoj no. Ces peb mus taum ntawm qhov no xwb. Peb mus taum qhov no, tom qab peb taum ntawm qhov no ces nws tawm li no lawm no ces peb yuav mus taum qhov uas kuv khij hauv no na. Peb yuav mus taum qhov kuv khij hauv no. Ces peb mus taum qhov kuv khij hauv no. Ces nws tawm no ces koj yuav xaiv duab seb koj xaiv qhov twg kom nws naj xum cai os. Seb koj xaiv qhov twg na yom, yog koj nyiam qhov, peb tsoom phooj ywg peb nyiam qhov no, qhov no peb cov txiv neej uas nyiam tshaj plaws yom, ces koj nyiam qhov no ces koj mus taum qhov no. Tom qab koj mus taum qhov no lawm ces koj cia li mus qhov uas lwaj no xwb, lwaj no xwb ces koj taum kiag qhov no xwb. Taum qhov no ces koj sau me ntsis ntawm qhov phwb kham a thib pais, phwb kham a thib pais no, koj mus taum qhov phwb kham a thib pais no ces koj mus taum ces koj sau me ntsis ib ob lo npe ntawv koj sau li cas tau yom. Tom qab koj sau li cas tau lawm ces koj tawm no, koj nyem tawm, nyem lub tawm ces koj mus qhov npas thwv no xwb ib tsoom phooj ywg. Koj cia li mus taum qhov npas thwv no xwb ces nws tawm los rau peb na yom. Mus taum qhov npas thwv no ces nws khiav dhia li no ces nws tawm los rau peb no xwb. Li no ces tiav li no xwb ib tsoom phooj ywg, nej mus saib, tsim no ces nws tawm no yom, pas tag mas nws tsis tawm ntawd, tam sim no ces nws tawm no lawm. Nws tawm li no lawm ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nws yooj yooj yim xwb, qhov no yog qhov ua tsaug daim duab no, tab sis mas li tej lub video hauv YouTube yom, koj saib nws daim duab nws yog tus phab no xab dees, tab sis koj nkag kiag mus saib nws tsis yog lawm no, ces nws tsuas muaj li ntawd xwb. Peb thim